Vous devriez reproduire le son de la mer pour calmer ses pleurs. Oh, quelle excellente idée. Whoosh, whoosh, whoosh. Non, Brett, on dirait une machine à laver. Mais non, ce sont les vagues. Les vagues font tchit, tchit. Non, le bruit des vagues, c'est whoosh, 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 whoosh. Madge! Oui, madame. Les vagues font-elles tchit, tchit ou wouch, wouch? Elles font kaflouk, tch, kaflouk, tch. C'est Floukitchi! J'appelle Lewis s'il est récemment allé à la plage. Oui, bonjour, je reviens de la plage. Oui, j'aimerais savoir quel bruit fait la mer. J'arrive tout de suite. Tout le monde dehors, je dois limiter le son des vagues. Que se passe-t-il ici? Mère, l'heure est grave. Dites à Cricket que la mer fait whoosh whoosh. Wouch wouch? Mais qu'est-ce que c'est que cette histoire? La mer fait floc de floc, floc de floc. Wouch wouch, c'est la machine à laver. Quand j'étais petit, la mer faisait whoosh whoosh. Je t'ai menti. Nous n'allions pas à la mer. Je te mettais en maillot de bain et tu passais tes vacances dans la salle de lavage. Tout s'explique. Je n'étais donc pas un mauvais imitateur. J'étais un enfant traumatisé. Allez, bonne nuit à tous. Quant à vous, Madge, on se reparlera de ce que Floukitchi. Douk Douk semble encore agité. Je vais mettre son mobile en marche. Voilà! Il dort comme un bébé! C'est un bébé. Du sommeil. Bon, allez. Ça suffit maintenant. Bonne nuit, Douk Douk. Splouche, splouche. C'est trop tard, Lewis.